préparatifs du mariage battent leur plein. Dagþingi eigi við hitavættir ef eigi þarf sé til. Eru byrðir og... Daltas werke schulen we don selve. Akich me willen of them. Bien, le mariage va bientôt commencer. C'est Elderman. Magnifique. Pridasin. Godas Yifansin, Diawis. Une belle et digne célébration, Seigneur. Merci. Puisse cette fête augurer de l'avenir de l'Est anglais. Eivor, je suis heureux que tu aies pu venir. Ça te ressemble bien de faire attendre un roi à son mariage. Mais j'ai fini par arriver. Je craignais que tu ne viennes pas. Je t'ai dit que je te ferais couronner. Et ce moment est arrivé. Sans toi, je serais mort. Un autre espoir envolé pour l'Est anglais. Tu as l'air en forme, Oswald. Comme un homme prêt à épouser une femme plus puissante. C'est vrai. Pourtant mes nerfs sont à vif. De toutes les batailles qu'un homme doit mener, la plus difficile est la guerre contre lui-même. Je vous déclare maintenant mari et femme. Et à ce titre, je vous nomme... Oswald d'Elmenham. Premier du nom, roi légitime d'Est-Anglie et sa dame Valdis. Âme, point et beauté de ses terres. Tu as réussi, intendant. Désormais, un roi occupe le trône d'Est-Anglie. Ne t'exclus pas de ce champ. Nous y sommes parvenus ensemble. Tu peux retrouver tes rêves, de feu et du Helheim. J'ai perdu mon chemin il y a quelque temps. Difficile de dire quand. Ça m'a toujours déplu d'être ici.
C'était le rêve de Halfdan. Il m'a ordonné de l'accomplir. Dans mes rêves, je navigue, tu te souviens? Le vent dans ma barbe, le sel sur mes lèvres. J'aimerais retrouver cette vie. Seul le temps dira si j'y Ici là, mangeons, buvons et oublions nos souffrances. Eivor! Un défi peut-être? Eivor! Ami des loups, admire mes peaux. Ils sont solides. Impossible de les briser à cette distance. Hein? Je ne crois pas, Brotir. Mes flèches brisent tout ce qu'elles touchent. Après avoir bu autant d'hydromel, si tu réussis, je t'offre une récompense. Garde les yeux ouverts assez longtemps pour m'admirer, outrabière. Hey, c'est ça! Comme pour tout le reste, une tâche facile pour l'ami des loups. Ah, c'était plutôt facile. Impressionnant, vraiment. Tiens, comme promis, maintenant profite de la fête. Skål, Eivor! Buvons ensemble! Ton poing manque de bière. On va arranger ça. Il doit falloir un sacré courage pour boire avant le nouveau roi. Un courage qui ressemble au nôtre. À Odin et à ses gloires éternelles. Et au nouveau roi d'Est Anglie. Puisse son règne être long et juste. Pas mal, ami des loups. Je parie que tu es incapable de boire plus que moi. C'est le pari d'un fou. Mais ça reste un défi. Qu'en dis-tu? Je vais te faire rouler sous la table. Tu ne manques pas d'assurance. Voyons ce que tu vaux face au prince de la bière d'Est Anglie. Et intéressons la chose. Nous allons parier un peu d'argent. Qu'en dis-tu? J'accepte. La bière d'ici est forte, mais je suis plus fort qu'elle. Oui, et que moi, tu bois aussi bien que Valdis. Je paierais cher pour voir ça. À propos de paiement, où est mon argent? Tiens, tu l'as mérité, ami des loups.
Regardez, Vinre est sur le toit. Ce n'est pas par là qu'on accède au... Un moment qu'il est là-haut. Admirez comme j'ai le pied léger. Aussi léger qu'un ours dans un boulot. Le sanglier est symbole de fertilité. Tu le savais? Tout comme Freyr. Où veux-tu en venir? Tu m'impressionnes, Eivor. Ta compétence au combat, ta force de caractère. Tu as tellement de talent. Pourtant, je me demande si je pourrais t'impressionner avec l'un des miens. Même un fou a quelque chose à enseigner. Qu'il en ait conscience ou non. Ouais. Mais je pourrais te montrer comment se manie mon épée de l'amour. Reprends une corne d'hydromel, Brodeur. Il paraît qu'on le fait avec du trèfle et de la framboise. Tu as entendu ce que... Oui, il est bon. Continuez à en boire. Attends, tu as entendu? Est-ce que mon frère vient de m'appeler? Je crois que... Je ferais mieux d'y aller. Retire! C'est comme ça qu'on danse à Elmenhard. Du bon vin pour un bon chien. Viens. C'est bien ici, non? En hauteur? Qu'il vit le dieu des Saxons? Parce que moi, je l'ai pas vu. On dit qu'il se complaît dans le mystère. Regarde, la lune. Elle a l'air paisible. Mais un jour, un loup géant la dévorera et les nuits seront à jamais noires. Tu es sûr que ça va? J'ai de nouveau goûté à la gloire. Et ça m'a plu. Ravi de l'entendre, mais... J'ai toujours eu l'impression d'être Skull ou Hati à poursuivre et tâcher de réaliser les désirs de Halfdan. Mais j'ai enfin attrapé mon soleil et ma lune. Et Relâche-les, Je ne sais pas. pars pour un autre rivage. Mon navire est au Valhalla. Tu l'as oublié? Allumeur de brasier. Allez, il est temps de redescendre. Oh, ce que ça tourne. Tu es très fort. Et toi, tu es imposant. Ah, pardon, Eivor. J'ai connu une dernière gloire. Je devrais être heureux. Et je suis heureux. Merci. Ce n'est peut-être pas la dernière. Pas la dernière. Bon, assez joué comme ça. Faut que j'aille voir comment va Oswald. Eivor, je vais m'adresser à mes invités, et j'aimerais le faire en ta présence. Ça a été une très agréable cérémonie. Et tu t'es suffisamment amusé? Je suis prêt à t'écouter parler à ton royaume. Bien, viens alors, rejoins-moi. Chers amis et invités, nous avons connu des temps difficiles. Nous avons l'impression de n'avoir goûté qu'au malheur et la souffrance. Mais ce n'est pas le conflit qui nous unit. C'est la compassion. Puissions-nous toujours faire preuve de compassion, même lorsque nos ennemis la rejettent. Alors, à mes amis et voisins danois, j'adresse mes remerciements pour leur courage durant notre lutte commune. Et à mes frères chrétiens, puissions-nous continuer à incarner l'exemple de la grâce du Seigneur.
telles des lumières dans la nuit. J'ai devant les yeux l'avenir de l'Est Anglie. Il est en ce moment même en chacun de vous, Danois. Il reste un peu mou côté insu. Mais ce roi... Et à Eivor, sans qui rien de tout ceci n'aurait été possible. Au nom de l'Est Anglie, que cet anneau témoigne de notre loyauté envers le clan du Grand Corbeau et tout ce qu'il a accompli pour nous en ce jour. Aurais-tu quelques paroles sages à nous dire? Oswald, tu n'aurais pas été mon premier choix pour le trône, ni même le second. Je te trouvais faible, versatile et mollasson. Mais certains hommes ne se révèlent pas au premier regard. J'ai ensuite découvert qu'Oswald avait un cœur comme on n'en voit que peu. Il est solide, il est sage et il est brave. Il a toutes les qualités que l'on attend d'un roi. Il est le roi que mérite l'Est Anglie. Et le roi qu'il vous faut. Au bon roi, Oswald! À Oswald! Skål! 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 Très bien, la course nuptiale va commencer. Rappelez-vous que vous devez tous laisser gagner les nouveaux époux. Tenez-vous prêts. La course nuptiale va commencer. Le roi et sa promise contre tous. Au roi! Les moutons à qui tu avais confié ma garde ont fini tondus. Oswald! Roi des fouteurs de moutons! Montre-toi! Je te défie. Et je l'accepte. Oswald est roi. Et un roi se doit d'avoir un champion. Je combattrai pour lui. C'est moi qui l'a défié, Eivor. Ton combat est plus grand, Oswald. Tu dois rebâtir l'Est Anglie morceau par morceau. Et un roi mort ne peut tenir ses promesses. Laisse-moi me charger de ça. Oswald, fils de porc sans bourse, je tuerai l'ami des loups et je te pendrai par la langue. Toi, toujours sur mon chemin. L'Est Anglie peut bien brûler. J'aurais aimé éviter ça. Tous ces morts, toute cette rage. Ce qui est fait, est fait. Tu pars à présent? Il le faut. Ton mariage doit être un jour de paix et de bonheur, et je n'incarne ni l'un ni l'autre. Eivor, tu as rendu un grand service à l'Est Anglie. Je t'ai promis une alliance, considère-la comme acquise. Un jour, je te demanderai de respecter cette alliance. Il faut que je trouve Finr pour le saluer avant de partir. We alden das Edland Domus. Ich stehe verstanden.
Valdis. Tu ne veux pas rester plus longtemps, Eivor? Ah, je ne peux pas, hélas. Les miens attendent mon retour. Je comprends. Prends soin de toi, Valdis. Tu t'es bien battu. Et tu as gagné un bon roi. Je le reconnais. Porte-toi bien, Eivor. Ah, salut à toi, Eivor. Tu rates les festivités. J'ai eu mon comptant. Elle t'honore autant qu'Oswald, tu sais. Je me sentais fini, Eivor. Avant tout ça, je croyais mourir sans avoir rien accompli. Mais aujourd'hui, mon cœur brûle de nouveau. Je veux vivre intensément et mourir debout. La gloire se moque de l'âge, Finr. Viens avec moi. Mon navire a toujours besoin d'un homme sage, habile à manier la hache. Ensemble? Ensemble. Je vais chercher mes affaires. Il semble que le vent me ramène à Ran. Autant lui annoncer la nouvelle. Si tu continues, Holger, je vais te faire manger la saleté de chapeau que tu as sur la tête. Ah, Rowan, Holger, pourquoi tous ces cris? Ce chapeau vaut au moins 2 de tes chevaux. Silence, tous les deux. Ranvi, j'exige que cette affaire soit réglée sur le champ. Un peu de patience, Rowan. Il y a un temps et un lieu pour ces différends. Eivor, Tyr soit loué. J'ai entendu crier. Quelque chose ne va pas? Holger m'a volé et j'exige qu'il soit puni. Ha! Voler est un bien grand mot. Le cerf vole-t-il le ruisseau quand il s'abreuve? La vache vole-t-elle le pré quand elle mange de l'herbe? Eivor, cette affaire réclame un jugement sensé. Acceptes-tu de... Bien entendu. Commencez par le début, s'il vous plaît. Eh bien, je vois que tout prétexte est bon. Rien ne t'arrête pour convoiter ce siège, En n'est-ce l'absence pas? de Sigurd, qui est le mieux placé pour s'occuper de telles disputes? Tu pourrais les laisser régler cela entre eux. Mais par conséquent, tu renoncerais alors au pouvoir. Bon, reprenez. Dites-moi ce qui s'est passé. C'est moi qui commence. Sache... Philly, quoi? Ça serait pas une insulte, Sachez ça? que j'ai été Silence, accusé à par tort pitié. par ce Je vais entendre les deux points de saxon. vue et rendre une décision qui accordera une compensation si besoin. C'est compris? Rowan, donne-moi ta version des événements. Bon, eh bien, comme tu le sais, Holger est mon voisin, ce qui fait que je le surprends souvent dans mon écurie à voler mes beaux outils. Emprunté. Holger, laisse-le parler. Voler et emprunter. Ce que je veux dire, c'est que je l'ai toujours laissé se servir dans mes affaires personnelles. J'ai une grande admiration pour la générosité des gens du Nord, et je fais de mon mieux pour l'égaler. Mais ce matin, Holger est allé beaucoup trop loin.
Alors que je venais à l'étable pour nourrir mes chevaux, j'ai trouvé ma plus belle et fière jument amputée de sa queue. Plus de crin, plus rien. J'ai honte de dire que mes soupçons naturels se sont portés sur Holger. Mais j'avais raison. Car de l'autre côté de l'allée, je l'ai vu, maniant un pinceau en crin de cheval trempé dans de l'indigo, à le passer nonchalamment sur... Je peignais, Rowan. La peinture. À t'entendre, on dirait un crime. Tiens, voilà cette arrogance-là. Est-ce que c'est nécessaire? Bon, la queue de mon cheval ne va pas repousser toute seule. J'exige aujourd'hui réparation. J'ai tout compris. Merci, Rowan. Holger, je t'écoute. Eivor, tu me connais en tant que skald depuis des années. Tu sais que mes poèmes apportent aux gens la vie, la joie et la sagesse. Et tu sais que mon travail réclame une certaine, disons, liberté d'utiliser des ressources rares afin de composer mes vers. Souvent, par manque d'outils adaptés, je fais usage d'objets inédits. Le bâton de marche d'Alvis, les encres de Tové, tous fournis avec plaisir. Tu as coupé la queue de ma jument pour en faire un pinceau bougre de taré. Rowan. Comme je le disais, ce matin, alors que j'étais en pleine rêverie poétique, j'ai réalisé que ma dernière œuvre exigeait un travail délicat au pinceau. Je n'aurais pu utiliser un bâton, un bout de tissu ou mes mains. Il fallait donc quelque chose de plus doux, de plus souple. Et pour fabriquer le pinceau idéal, j'avais donc besoin des crins d'un bon cheval. Et c'est ainsi que j'ai puisé dans la ressource locale. Tu as coupé la queue d'Alvifu au ras de sa croupe sans rien me demander. Il était tôt payé. Merci, Holger. Je pense avoir compris ta position. Je pense en avoir entendu assez. Si vous voulez bien... Ma jument ne ressemble plus à rien, Eivor. Elle est aussi laide que le cul d'un porc. Tu dois faire quelque chose. Ne confonds pas atour et beauté, Rowan. Elle demeure splendide, et les crins d'Aelfgifu repousseront très vite. Silence, tous les deux. Écoutez. Holger, Rowan est manifestement dans son droit. Tu as coupé la queue de sa jument sans lui avoir demandé la permission. J'ai seulement emprunté cette queue. Emprunté! La repousse ne fait-elle pas de cet acte un crime sans victime? Il y a 2 victimes. Le mal n'est pas irréparable, mais tu as agi sans autorisation, ce qui n'est pas tolérable. La valeur de cette jument ayant considérablement diminué, tu verseras à Rowan son prix sur le marché. Mais cette jument n'était pas en vente. Rowan... Ma décision est sans appel, Holger. Paie ce que tu dois, et redevenez amis dès demain. Donc si je le fais, je garde la jument? Paie-le et qu'on n'en parle plus. Rowan, est-ce que tu es satisfait? Je le suis. Merci, Eivor. Bien. Alors avec la bénédiction de Tyr, cette affaire est réglée. Nous en avons fini. Retournez paisiblement chez vous. M'autoriseras-tu à te payer avec une œuvre peinte? Après tout, tu as à ta manière contribué à sa création. Alors ça, certainement pas. Je n'accepterai de... Ce Holger est un drôle de personnage. Je l'envie presque. Voir la vie de manière si égoïste, avoir des préoccupations si mesquines, il se moque de ce qui l'entoure. Tâche de ne pas t'aventurer sur ce chemin. J'ai besoin de toi tel que tu es. L'Est-Anglie est à nos côtés. Le roi Oswald a juré de nous être loyal. On t'appellera bientôt Eivor, le faiseur de rois. Encore une chose. J'ignore si tu le sais, mais Svend nous a quittés il y a peu. Le pauvre est mort dans son sommeil. Je ne savais pas, non. Comment va Tové? Cela a dû la marquer. Elle le vit assez mal, oui. Elle passe beaucoup de temps à son tumulus funéraire. Si tu en as le temps, va la voir.